Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Uga beritanta kerina, mesehat nge kita. Pengarapen kami, kerina kita lit i bas mejuah-juah. La ipegedang kami sapaan kami jenda, langsung saja sibenaken kerna perpulungen jabu-jabunta, rende kita lebe si ipimpin song leader ras pemusikta. Guna ngorati Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, isehken kami bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. Lit denga ka kesempaten man kami, perpulungenNdu, ersada i bas perpulungen jabu-jabu paksa enda. Ersada kami i bas megiken Kata Tuhan. Ersada kami, Tuhan, i bas erlajar kerna sura-sura Tuhan. Gelah i bas si e, Bapa, ipeteguhi me kiniteken kami. Reh dewasana kami i bas erkiniteken man Tuhan, janah tek kami i bas pasu-pasu Tuhan. Kedewasan kiniteken e pe banci idatken kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda ibuat i bas Kitap Ulangen 18 ayat 9 seh 13. Iogeken kami man banta kerina, Ulangen 18 ayat 9 seh 13, e me kerna pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Nina bagenda, "Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutkenndu perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah mpergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me pe sabapna maka ipelawesna bangsa-bangsa e i bas negeri e nari sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu." Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, tema perpulungen jabu-jabunta sekali enda e mekapken, "Setialah man Tuhan." Janah enda ikaitken ras teknologi informasi bage pe okultisme. Lit dua tipe manusia, tipe bunglon ras tipe ikan. Adi tipe bunglon, ia situhuna banci uga inganna tading e bage ia. Adi mbiring inganna tading e, jadi berubah ka ia mbiring. Adi meratah inganna tading e, meratah ka ia. Adina mbentar, mbentar ka ia. Bagem bunglon enda menyesuaiken diri i ja ia ras ingan i ja ia tading. Tapi adina manusia bagi bunglon, e maka banci ikataken, adi perjudi je kerina jelma, jadi perjudi ka ia. Adi perbual je jelma kerina, perbual ka ia. Adina pinangko je jelma kerina, jadi pinangko ka ia. E maka uga ia, uga jelma si tading i je, e maka bage ka ia ngikutken kuga kin kalak si lit i bas ingan i ja ia tading e. Em tipe manusia bagi bunglon. Paulus pernah ningetken makana, "Aku enda bagi bindoran, tapi bagi bunglon," nina. Adina nuriken kata Dibata man kalak Jahudi, bagi kalak Jahudi aku. Tapi adi nuriken kata Dibata man kalak si la Jahudi, aku bagi kalak si la Jahudi. Tapi apakah Paulus tuhu-tuhu berubah menjadi bunglon atau berubah menjadi kalak Jahudi si jahat? Lahang. Tapi uga gelahna banci itangkapna kalak Jahudi guna ngaloken Berita Si Meriah, e maka uga kebiasaan kalak Jahudi e, erlajar ia arah je uga memasuki kalak Jahudi e karakterna, tabiatna, gelah banci imenangkenna ia. Jadi, adi i bas si enda situhuna, Paulus berubah menjadi bindoran i bas meritaken Berita Si Meriah nina, labo imanna si berubah, tapi uga ia banci menangkap orang Jahudi guna banci memiliki iman kepada Yesus Kristus. E maka i bas si e perlu ka nge kita erlajar uga Paulus beradaptasi, tapi kinitekenna la berubah bagi kiniteken kalak Jahudi, tapi ia membawa kalak Jahudi ngidah kinitekenna e me man Yesus Kristus. Adi tipe si peduaken e mekapken tipe ikan. Uga kin adi tipe ikan? Adina ikan nggeluh i bas lau si ergaram, laut masin tuhu-tuhu, melala je garam. Tapi tupung kita nangkap ikan, enca bage sipekenna gelah banci sikonsumsi, biasana sitama garam, sira. E maka, sekali jadi paksa lit kalak nungkun bagenda. Adi ikan enda ma nggeluh i bas lau si masin nge, engkai ka man taman garam? Enggo kap melala sira bas dagingna enda. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ikan, amin pe ia tading i bas lau si masin, melala je sira, tapi ia la masin. Cuba ipan ikan si mbaru itangkap, pasti la lit rasa garamna sitik kal pe. La ia ikut masin, la ia iasini, isirai garam si lit i bas lau i ja ia tading. E maka, enca dung sitangkap, sipekenna gelah banci sikonsumsi, enda harus isirai. Isirai guna membersihken ikan e, gelah ulanai bo amis. Jadi, ikan la terkontaminasi ras lau asin si i ja ia je tading ndekah. Jadi, dua tipe enda banci sirenungken. Kita enda kalak Kristen, tipe bindoran, ntah pe bunglon, atau tipe ikan. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tupung bangsa Israel nandangi bengket ku taneh Kanaan. Tujunna enggo jelas. Bangsa enda isuruh Dibata ibabai Musa menuju taneh Kanaan. Ope ia bengket ku bas taneh e nandangi seh. Bahkan megati enda ipersingeti, ope bangsa enda masuk ku taneh Kanaan. Gelah ola ia ngikutken kai si ilakoken kalak si tading i negeri Kanaan e, penduduk si enggo ngiani negeri e. Kalak si lit i bas negeri e, uga kin kalakna? Jelas ndai i bas bahan PJJ-nta enda ikatakenna bahwa kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit e. E me, mpersembahken anak-anakna i bas api i babo batar-batar persembahen. Mempersembahken anak i babo batar-batar persembahen man dewa-dewi si itekina menguasai doni enda. Pertendung melala i je, ngoge tanda-tanda, mpergunaken mangmang, make guna-guna, nungkun man begu kalak si enggo mate. Enda me perbahanen-perbahanen si ilakoken kalak si tading i negeri e ndube. Jadi bangsa enda enggo ndekah tading i padang gurun. Ndube ia nadingken Mesir. E maka 40 tahun ipake Dibata waktu guna mereken pembelajaren man bangsa enda gelah banci itadingkenna kai si ndube iidahna, kai si ndube ilakoken bangsa Mesir. Si banci jadi i bas 450 tahun ia tading i Mesir e, ihidupina ka pe terekam e i bas memorina. 40 tahun bangsa enda erdalan i taneh si mesawang, i bas perdalanen menuju Kanaan. Melala generasi-generasi si ndube tubuh i Mesir enggo mate i tengah dalan. Si bengket ku negeri e, e mekapken generasi-generasi si tubuh i bas perdalanen, kecuali dua kalak ngenca. Jadi, banci sibayangken uga proses si nibentasi bangsa enda, ilakoken Dibata bangsa enda mengalamisa, gelah bangsa enda banci tuhu-tuhu enggo nginget nandai kai si ikataken Tuhan man bana arah Musa. Tapi ia bakal bengket ku bas sada negeri. Lit ka i je manusia si deban si tading, si enggo memiliki budaya cara hidup. Janah i je me pagi bangsa enda ka nggeluh, bergaul ka ras. Nggeluh ia i bas sada ingan si bali. Tapi sikap dan cara penandaina kerna Dibata si Mada Kuasa e berbeda. Gelah ola ka ia terkontaminasi, ipersingeti lebe. So, kai si ilakoken bangsa e tuhu-tuhu hal si mbau iakap Dibata. Kekejian e i bas lebe-lebe Dibata. E maka kalak si ngelakoken e tuhu-tuhu enda kerina justru ipedauh Dibata i bas bangsa enda nari. Bangsa Israel sendiri si ngelakoken enda la tawar-menawar. Dibata menghukum kalak si ngelakoken si bage. Sabap tuhu-tuhu ciga ate Dibata perbahanen-perbahanen si bage rupa. E maka kai si dikataken Paulus man perpulungen tupung ia meritaken Berita Si Meriah, e me perpulungen Roma. I bas Roma 12 ayat 2 i je ikataken, "Ola kam seri ras doni enda." Jadi enda pe situhuna enggo lit ipersingeti Dibata bangsa Israel gelah ola seri bangsa enda ras bangsa si ngiani negeri Kanaan si enggo tading i je ertahun-tahun. Ola seri ras kalak Kanaan e, si mpersembahken anak-anakna man dewa-dewi, si erbahan persembahen-persembahen man dewa-dewi, nungkun begu kalak si enggo mate, ermangmang, pertendung, ras si deban-si debanna kerina. Dibata menuntut kesetiaan man bangsa enda. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Dibata menuntut kesetiaan man banta i bas paksa si genduari enda pe. Setia e la menukah. Apalagi kesetiaan e ituntut i bas situasi nterem jelma la bagi si ipindoken Dibata e silakoken. Contohna e me kapken Nuh. Nuh menjaga kesetiaanna i tengah-tengah bangsa, i tengah-tengah jelma si enggo erbahan kejahaten luar biasa. Tapi erkiteken Nuh ngasup ngelakokenca, ngena ate Tuhan. Nuh. Ngena ate Dibata kalak si setia, kalak si nggit ngelakoken kai si ipindoken Dibata. Amin pe e labo menukah. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kesetiaan menukah ngelakokenca, adina sidalanken e i bas kerina kalak si bagi kita e. Ersembah kita man Dibata, kerina kalak si i bas lingkungenta e ersembah kena man Dibata. E gampang. Tapi tek dingen ersembah man Dibata i tengah-tengah kalak si justru la tek man Dibata si isembah kita e, e tuhu-tuhu mengalami tantangan si luar biasa. Nina Ravi Zacharias i bas bukuna, Jesus the Other Among Gods. Yesus di antara ilah-ilah. Enda pengalaman Ravi Zacharias, e me sekalak kalak India si tek man Yesus, nggeluh i tengah-tengah kalak India si nembah man dewa-dewi si labo sada dua ka ngenca, ribuan. Janah i bas si Ravi Zacharias nuriken uga nggeluh soal kesetiaan. Kita pe ituntut kesetiaan man banta, la i tengah situasi si bagi ukurta. Megati kal kita harus setia i bas tengah-tengah kegeluhen si sulit. Tapi uga kita banci ndalankenca? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Adi bagi ukurta kerina maka ngasup kita setia, e situhuna labo kesetiaan yang sejati. Tapi kesetiaan yang sejati ertina tetap tek man Dibata, amin pe Dibata e si isembah kita e la itamana kita i bas situasi si nyaman tentram. Bagi bangsa Israel, ituntut ia setia. Tapi itama ia ku bas negeri si labo nandai Dibata. Sikap nggeluhna la nembah Tuhan. Sikap nggeluhna la ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Megati kal nge kita ituntut tetap tek man Dibata. Tupung pertotonta megati nge labo ibegiken Tuhan. La ijawab Tuhan bagi si ipindoken kita e. Adi erlajar kita soal setia situhuna, I bas praktik kegeluhenta banci kita erlajar. Uga sekalak anak tetap tek man bapana ras nandena, amin pe megati nge bapana ras nandena e la memenuhi kai pe si iinginkenna. Tapi apakah ketika kalak nungkun, "Apai bapandu?" nina, sekalak si deban ituduhna? Lahang. Tetap nge bapana ras nandena ituduhna sebagai bapana ras nandena. Tetap nge ia rembak ras nandena ras bapana e. Tetap nge ia tading i bas rumah bapa ras nandena e. Tetap ia nggit ngatakensa bapa ras nandena e mehuli. E merupaken sada kesetiaan si luar biasa. E maka nina Yesus, "Adi kinitekenndu la bagi anak-anak e, labo banci kam bengket ku bas Kinirajan Surga." Bahkan i bas kitab Ketangkasen 2 ayat 10 i je ikatakenna, "Setialah kam seh matendu, maka rudang-rudang kegeluhen ialokenndu." Sada sikap ngenca si pindo Dibata, guna banci kita ngaloken rudang-rudang kegeluhen. Guna banci kita iatanken i bas Kinirajan Surga, bengket kita ku bas Kinirajan Surga, sikap setia. Setia amin pe melala hal la seh bagi si niarapken kita. Tetap kita mengakui bahwa Dibata e mekapken Dibata si tuhu-tuhu. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Dibata tetap e mekapken Dibata si mehuli. Perban Ia Dibata si mehuli maka la kerina pertotonta ijabapNa. Perban Ia Dibata si mehuli, maka Ia tehna kai si perlu man banta. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. I bas situasi si genduari enda, uga kita banci tetap la berubah, e kap ertina setia, tidak berubah. La sitadingken Tuhan e, la kita berubah menjadi orang yang seperti dulu, tapi tetap lit progresna ke depan, maju ke depan, semakin dewasa, bahkan semakin lebih tekun, semakin lebih mengandalkan Tuhan, semakin lebih percaya bahwa Tuhan itu baik dan setia. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kesetianta e la ipengaruhi keadaan. Labo ban kerina bagi ukurta, maka kita tetap reh ku gereja, beribadah, ertoto, mengucap syukur, nampati, patuh dingen taat man pemimpinta, man kalak si patut sikelengi, sipatuhi, bagi si enggo iaturken i bas Pustaka Si Badia. La kita berubah i bas si e, sebab engkai? Kinitekenta la kiniteken anak-anak, tapi kinitekenta e mekapken kiniteken dewasa. Adi kiniteken la dewasa, kiniteken tetap kanak-kanak. E kap kendeh kam makana tupung la ibegiken Dibata pertotonta e mis kita undur. Tupung la bagi sura-suranta e jadi, mis kita lanai reh ku perpulungen, mis kita mbenceng. E maka la sigejap mon-mon siancam ka Dibata e. Bagi lit sada kesaksin ndeh kam bage. Sekalak si enggo jadi kalak Kristen, ertoto i bas sada kebangunan rohani. Lit i je acara penyembuhan, e maka kai nina i bas pertotonna, "Tuhan, sekarang aku minta kepadamu, sembuhkanlah orang-orang ini semua. Kalau tidak Engkau sembuhkan, maka aku akan kembali kepada imanku yang dulu." I bas paksa si e terjadi kesembuhan. Engkai akapndu maka terjadi kesembuhan? Apakah karena dia memiliki iman yang besar? Sebenarnya bukan imannya yang besar. Labo kinitekenna si mbelin. Tapi Dibata si mehuli, sebab itandaina ise si ertoto e. Si ertoto e, e mekapken kalak si kinitekenna anak-anak denga. Si ikut ku bas kebangunen e, e mekapken kalak si kinitekenna anak-anak denga. Tapi kalak si kinitekenna dewasa, dia akan berdoa seperti Yesus, "Jadilah bagi si ngena atendu, Tuhan." Amin pe harus tetap menuju Golgota. La lalu calung e i bas ia nari. La lewat kiniseran e i bas ia nari. tetap arus ialakenna, dia tetap memanggil Tuhan sebagai bapanya. Kita, amin pe melala kesuliten si nialaken kita, kita tetap mengatakan diri kita adalah orang Kristen. Kita tetap mengatakan diri kita adalah anak-anak Tuhan. Kita tetap mengatakan Dibata e mekapken bapanta, ras kita tetap ngelakuken kai si pindo bapanta e, em kalak si setia. La ndobahna bagi kalak erjabu. Labo tupung bagi sura-suranta perbulangenta ntah pe ndeharanta, makana kita tetap tading ras ia, tidur sekamar dengan ia, hidup seatap dengan dia. Tupung situasi si mberat pe, kita tetap ngatakensa, "Keleng ateku kam, aku mengasihi engkau." La tupung melala duitna ngenca ikataken, "Kam mama Gintingku, kam mama Karoku." La tupung paksa bagi ukurta ngenca, "Sayangku, cintaku," ngenca ninta. Adina tupung bagi ukurta, maka ninta ngatakensa, "Sayangku, cintaku," itu bukan cinta yang sejati. Tupung ia bangkrut, kita tetap mengatakan, "Engkau adalah cintaku." Tupung mungkin ia mengecewakan kita berkali-kali, kita tetap mengatakan, "Aku mengasihi engkau." Dan lihatlah, kasih kita itu yang akan mengubah dia. Tuhan mengasihi kita, la tupung kita mehuli, tapi kasih Tuhan yang sejati mengubahkan banyak orang, mengubahkan kita. Itulah kesetiaan Tuhan. Dan sekarang dituntut kesetiaan dari kita, anak-anak-Nya. Mari senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Setialah kita man Tuhan i bas si kugapana pe. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Setialah min kami tetap bagi Kam setia. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sikataken bujur man Tuhan alu ngendesken persembahenta, janah sipuji Ia i bas Kitab Ende-enden si enggo sisikapken ras rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. Ertoto kita kerna persembahenta ras iumputi i bas doa syafaat. Ertoto kita. Tole kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, arah persembahen si pepulung kami. Ngenalah min ate Tuhan persembahen si pepulung kami enda, dingen ngataken bujur kami man baNdu sebab iikutkenNdu kami ikut muat bagin i bas pelayanan gereja arah ngendesken persembahen si enggo ipepulung kami i bas paksa enda. Si tading i bas kami Tuhan si masu-masusa, gelah e pe tetap ipakeken kami guna kemulian Tuhan. Bapa, i jenda pe ertoto kami, e mekapken kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas gereja GBKP. Pendeta-pendeta tetaplah min ia jadi pendeta si setia, bage pe pertua diaken, bage pe kerina ngawan ni perpulungenNdu, i bas lansia, i bas Moria, Mamre, Permata, ras anak-anak kami KAKR. Setialah min kami tetap man baNdu, o Bapa. Pimpin kami arah kami enggo megiken kataNdu enda, reh tambahna gegeh kami guna tetap megenggeng i bas kegeluhen kami selaku anak-anak Tuhan, i bas keadaan si kugapana pe, Bapa. kami banci tetap ngikutken kai si ni ipindondu guna ilakuken kami. Kami tetap nembah bandu, kami tetap muji Kam, kami tetap erkiniteken nteguh man bandu. La lit kai pe banci ngugur kiniteken kami e. La lit kai pe si banci min erbahansa kami undur i bas kiniteken kami nari. Ola kal kami sempat mulih ku bas keadaan kami si gelgel, tapi minlah tetap maju kami, Tuhan, i bas perbahanen kami, i bas karakter kami, reh ulina dingen reh tangkasna kami enda jadi surat Kristus, terogelah min reh tangkasna surat e i bas kami, arah perbahanen kami, arah perukuren kami kerina. Bapa, melala tantangen si ni ialaken kami. Tapi tantangen-tantangen e kerina la terbandingken ras tantangenNdu i bas engkelengi kami, i bas nebusi kami. E maka ercurminlah min kami arah kai si nibahanndu e, Bapa. Gelah alu bage, Tuhan, bagi kerina rasul-rasul, bagi nterem perberita si meriah, bagi kalak si enggo ngendesken dirina tuhu-tuhu meritaken berita si meriah e, amin pe mberat, amin pe harus mempertaruhken nyawana, tapi ia tetap banci setia. Bagelah min pe kami i bas anak-anakNdu jaman genduari enda, Bapa, i bas tengah kesuliten COVID-19 enda. Melala perbinaga, la lako binaganna, melala gulung tikar, lanai banci ilakokenna pendahinna si gelgel e, melala perubahan-perubahan si harus terjadi. Min enda kerina la naluken kami, Bapa, tapi min gelahna reh ulina min kegeluhen kami, ibadah kami, penembahen kami man Tuhan. Bapa, pasu-pasu kal ukur kami, kerina jaga ukur kami, Bapa, tendi kami, gelah tetap natap ku Kam, gelah la kami tergoda i bas tawaren-tawaren doni enda, tapi gelah min Tuhan, kesetian kami teruji i bas situasi si genduari enda. Bapa, man bandu ngenca kami erpengarapen. Adi sedekah enda mungkin la kami setia man bandu, bagi ukur kami ngenca kami ngadap ku Kam ngataken bujur man bandu. Tapi i bas katandu si enggo ibegiken kami enda tuhu-tuhu, ngena kap atendu kalak si setia, dingen kesetian e tuhu-tuhu jadi sada sikap si ipindondu, maka banci kami ngaloken rudang-rudang kegeluhen, maka banci kami atan i bas Kinirajan Surga. Tuhan, min e kerina tetap igelem kami, tetap banci kami jadi kalak si ngakuken maka Kam tetap Dibata kami i bas keadaan si kuga pana pe. Tuhan, mehulilah min kerina perukuren kami nandangi situasi kegeluhen enda. Rembak kami tetap ras Kam, sebab tek kami, Bapa, labo ilupakenndu kami, ndigan pe la itadingkenndu kami, tapi bage belinna keleng atendu man kami. E maka, i bas si Tuhan, iendesken kami geluh kami ku Kam, iendesken kami perpulungenndu, iendesken kami gereja Tuhan, iendesken kami pemerintahan kami, gelahna i bas si pe kerina kami tetap banci jadi sira ras terang i tengah-tengah kegeluhen enda. Dengkehkenlah pertoton kami, Bapa, sebab iendesken kami kerina rikut ras persembahen kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan dingen pematang geluh kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, Tuhan si masu-masu kita. Amin.